De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Parey ou'n kapab tande pli boner, laflanm Zwe de Zil in termin son parkour dan pei, kot la se bann Pralinwa e Digwa ki ti'n ganny sa loner resevwar sa senbol Zwe de Zil. Premye zil pour akeyir laflanm Zwe de Zil bomaten, sete Pralen, avan ki ti al La Digue. La se ankor bann zanfan lekol e bann atlet ki ti annan sa privilez akeyir sa senbol Zwe de Zil lo son dernyen zour isi. Reportaz Jerry Sinon. Ti ver 9 er mwen 20 ki Cat Cocos ti ariv avek laflanm 10yenm Zwe de Zil Lasose Baie Sainte Anne Pralen. Sete Prezidan KIJ, Antonio Gopal, ki ti remet senbol sa zwe avek de atlet Pralinwa. Sa se ansyen judoka ki konmela i konsantre plis dan volleyball, Brigitte Rose, akonpannyen par judoka Lionel Savy. La relay ti'n konmanse, esanz lanmen ziska kot lekol Vijay International, kot ti annan en pti poz. Laba, bann etidyan e ansenyan sa lekol ti annan en lakey spesyal. Serten ti profite pour tir en portre souvenir avek laflanm. Answit, se Roland Jean Vol, atlet olenpik spesyal, ki ti ranport meday lor resaman, ki ti pran laflanm. Laflanm ti pas kot lekol Baie Sainte Anne Primer, lakey ti bon menm laba. E direktris, ansenyan e zanfan sa lekol ti ganny sans zot osi fer en foto. Apre, dan pick-up, laflanm sa 10yenm Zwe de Zil ti al fer en pti detour Côte d'Or e pli tar ganny remet avek bann travayer Vallée de Mai. Parey kot lezot lekol, Grand Anse Primer ti akeyir sa laflanm a zot fason. Praslin Segonder ti pou dernyen lekol lo Praslin kot laflanm ti pou ale avan ariv La Digue. E se dan sa fason ki zanfan lekol La Digue ti akeyir laflanm lo lasose La Passe. Lo bisiklet, parkour ti konmanse. E ver midi, zot ti ariv kot zot lekol Anse Réunion. Swet tou bann atlet Sesel ki pou reprezant Sesel dan sa prosen zwe bonn sans e ki zot retournen avek bokou plis meday. Ok, mersi bokou. Zwer volleyball dan lekip La Digue Brothers ti annan en swe pour sa 10yenm Zwe de Zil. Bon, mon krwar i en bon keksoz ki sa laflanm in ariv ankor lo nou later isi La Digue. Vi ki par egzanp, mwan mon zwe volleyball, i annan kat zwer La Digue ki dan preseleksyon. Donk, mon ti a swete ki zot osi zot ti a ganny en sans pour al reprezant Sesel dan sa zwe. E mon swet zot tou de bon. Lekip Sesel ki zot a fer nou fyer, zot a fer flote paviyon Sesel. E nou La Digue nou pou toultan donn sa sipor bann atlet ki pe al sa zwe. Prezidan KIJ, Antonio Gopal, i dir ki Zil Pros in byen akeyir sa laflanm avek bokou lantouzyasm. Sa ki gou, se tou bann landrwa kot ou'n ale, zot in resevwar flanbo konmsi avek gran ker, e apre osi zot in fer serten demonstrasyon artistik, ok? E tou bann lekol in akeyir sa, e nou vwar, sa ki nou bi par deryer sa, se ou a dir en pti pe tro trankil, menm si par egzanp lo televizyon oubyen lo radyo ou tann lenformasyon kot bann atlet pou prepare pour Zwe de Zil, me letan laflanm in vini, konmsi sa in sansibiliz popilasyon an antye. E avek, dizon, par egzanp, letan nou ariv lo lasose, ou war tou sa bann zenn, bann manrmay lekol, apre bann teachers, ki zot pe akeyir avek bann slogan ki zot pe sante, e sa i pe fer viv, si ou le, Zwe de Zil, fer reviv Zwe de Zil, menm si Zwe de Zil in pran plas 4 an pase, e prezan i en bon lanbyans. Answit, ansenyan ledikasyon fizik, Gilbert Ladouce, ti kontinyen rile, e sa ti sanz lanmen ziska lasose lapas, kot parkour Laflanm sa 10yenm Zwe de Zil ti terminen. E sorti Sesel, Laflanm Zwe de Zil pou retourn La Réunion. Mon kontinyen avek foutbol, nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. Dan dezyenm divizyon, i annan St John Bosco ki bat Anse Royale par 2 gol lo 0. E dan trwazyenm divizyon, Marine Maintenance li'n fer viktwar 2-1 lo lekip Bel Ombre. E apre, dan en match beach soccer ki'n osi zwe ozordi, i annan Equator ki fer viktwar 3 gol lo 2 lo lekip klib Stormy Taka. Bann match foutbol i kontinyen demen, dabor dan premye divizyon, 5h30, Stad Linite, Au Cap pou zwenn lekip Foresters, e apre, 6h diswar, Stad Popiler pou bann lekip trwazyenm divizyon, Beau Vallon kont lekip Rovers. Nou lot size i bisiklet, performans bann siklis dan lakours Victoria in montre progre dan zot preparasyon pou prosen Zwe de Zil. Sa lakours pa enn ki organize souvan, me pou mark lazournen mondyal bisiklet, lasosyasyon e biro O Komiser Lenn isi ti'n fer sa enn spesyal avek bann pri larzan pou ranporte. Sete Stéphane Bell e son klib, Vélo Club de l'Ouest, ki ti bann gran venker. En bon group siklis ti'n rann lapel pou sa lakours Victoria ki ti pe ofer pri larzan lo kote endividyel e par lekip. Parkour ti konmans lo semen Francis Rachel ziska kot Lorloz, desann laveni Lendepandans ziska kot viraz moniman Bisantener, apre mont laveni 5 Zen ziska kot moniman Linite e redesann semen Francis Rachel. Bann siklis ti annan 32 letour sa parkour pou fer, ki tonm en total 42.24 kilomet. Byen boner, bann group ti konmans formen avek bann pli for ki ti'n konmans mont devan, avek bann favori la parey Ahmada Rissol, Jean-Yves Souyave, Stéphane Bell, Eldrick Roucou, Miguel Mathieu, pou nonm enn de. Vélo Club de l'Ouest avek son bann siklis tou an rouz ti pli byen plase, avek omwen kat zot siklis ki ti toultan dan sa group devan. Jean-Yves Souyave e Eldrick Roucou ti sa de siklis ki ti bezwen travay pli for, vi ki zot pa atase avek okenn lekip. Akote sa group devan ti osi annan trwa lezot group ki la bann siklis pa ti dan parkour pou ranport sa lakours, me toudmenm ti annan bann ki ti pe fer travay pou zot lekip. Mannyer lakours ti pe ale, ti evidan ki group devan ti pou tanzantan pas lezot group. Bout pli difisil sa parkour ti sa viraz obor moniman Linite, plizyer siklis ti perdi letan la. Antre dan dernyen letour, Vélo Club de l'Ouest ti ankor byen plase dan group devan avek Stéphane Bell, Ahmada Rissol, Julian Poul e Johan Monty. Lezot trwa siklis ti Jean-Yves Souyave, Miguel Mathieu e Eldrick Roucou. La ti evidan ki sa lakours ti pou desid lo en sprint. E sete sa leka, Vélo Club de l'Ouest ti'n byen menn son sprinter Stéphane Bell, ki pas laliny finisyon premye devan Jean-Yves Souyave, Ahmada Rissol ti trwazyenm, zot letan ti 54 minit 01 segonn. Mwan lakours pa ti tro fasil akoz ti annan en viraz ki ti vreman difisil. E ben mon'n sey tou mon best konmsi pou reste dan premye trwazyenm, premye katriyenm, premye senk, toultan pou kapab vir byen dan viraz. E lo sa sprint finisyon, ou ti konnen ou kapab fer li? La sprint finisyon, de ki mon ti tro fatige, letan mon ariv lo viraz laba lo bout, mon pa'n ekspekte konmsi mon ti kapab viraz ankor kourt. Apre sa, letan mon vire, mon war bann la konmsi in agrandi li. Mon lespri, mon dir koumsa, be la kot i ete la, fer en sel sprint ziska lo laliny la, a 200 met. Bann lakours parey i bon, fer dimoun i konnen afet siklis ki kouraz siklis, kantite sakrifis siklis i fer, akoz parey bann lakours koumsa i fer mal, akoz i pti, tou dimoun i anvi fini premye dan peloton. Selman, malerezman, sa ki pli for, ki servi plis lespri, obviously pa ki pli for, ki servi plis lespri, ki pou win. Parey Stephen in bat mwan lo sprint, akoz li en sprinter, mon pa en sprinter. Selman, Ek lakours, mon apresye mannyer siklis in roule, zot in donn lankourazman normal. Annefe, set lezot siklis ti fini dan sa menm letan, katriyenm ti Johan Monty, senkyenm Julien Poul, toulede Vélo Club de l'Ouest, sizyenm ti Miguel Mathieu dan lekip Adams Cycling Club, Eldrick Roucou li ti setyenm. Konsantrasyon maksimonm akoz sa bann kwen i en pe kantour kantour, selman reste focus, reste konsantre, tou keksoz pou vin normal. Sa sprint, ou ti pe mazinen? Well, lobzektif li menm li ti pou anmenn Stephen lo sprint, me mon very happy in about make it. Mwan mon ti pe zis en pourswivan pour si i pa make it pour mon fini. Selman malgre mon'n fini trwazyenm, mon very happy avek mon result, i ava ed mwan lo klasifikasyon osi. Jude Waro, Zexus Larry e Dominique Arissol ti konplet lalis premye 10 siklis pour terminen, e pour zot ti annan pri larzan depi 200 roupi pour 10yenm pozisyon ziska 1000 roupi pour venker sa lakours, byensir bann pri finanse par biro O Komiser Lenn isi Sesel. Pri pour meyer lekip alafen ti al pour Vélo Club de l'Ouest ki fini devan Adams Cycling Club e Option Max Cycling Club li pran trwazyenm pozisyon. E pa ankor kler kan en lot lakours parey pou ganny organize, me toudmenm ti en performans ki'n fer kontan tyermenn Lasosyasyon Bisiklet, Lucas Georges, ki osi lantrener lekip Sesel pour prosen Zwe de Zil. Vreman eksitan, mwan menm mon pa'n ekspekte lakours pou al sitan vit, e ozordi nou pou dir Seselwa pa kapab mont bisiklet. Al dan rikord, menm dan bann rikord profesyonnel, get average. E sa i en parol pour mwan dir. E ankor i montre ou pour dir ki Seselwa i annan abilite. Me letan nou met bann bon, bon pri, bann bon keksoz, i annan lankourazman. Akoz ozordi ou pou vwar pri ki nou'n mete, i ase enteresan. E nou toultan krwar, si en zonm i travay byen, ou pey li byen, i pou kontinyen devoue pour li fer pli byen. E sa petet en mesaz ki mon bezwen pase osi avek lotorite sportif. Akoz souvandfwa zot blanm atlet, e zot pe ekspekte atlet kit se zot, i nepli konmsi nou koze, nou dir pour dir sport i lwazir. Sport nepli lwazir. Akoz bann dimoun i bezwen prepare pour vin byen. E mon konnen zot in prepar byen, pri ti enteresan parey mon pou dir ou, e zot in look forward pour ganny bann meyer pri. Letan ou regarde depi konmansman ziska finisyon, i annan en group set siklis ki'n atake. E letan peloton in mazin pour reazir, in tro tar. Zot pa'n zanmen fer speed tonbe. E speed in reste 45, 46, 45, 46, ki vreman vit. Mon vreman apresye en speed koumsa. Pourtan, ti annan bann viraz ase tricky. Nou'n met en viraz tricky ekspre pour fer en pe kapab fer li vin enteresan. E ou kapab mazinen pour dir si ti napa viraz, nou ti kapab ganny average speed dan 50 ozordi. Byensir, se ankourazan pour bann siklis prepare pour Zwe de Zil osi, en, letan nou pe get, enform en pti pe preparasyon. Well, aparaman, nou ti'n termin en pti gin nou konpetisyon, parey ou mazinen, se ki akoz nou ti pe train bann siklis pour met zot o nivo. Akoz ki ou pou vwar, ler ou pe fer tro bokou payaz, i disturb lantrennman national team. Akoz se ki bokou kourer, zot tant pour al train ek zot klib pour fer, definitivman pour prepar zot stratezi konpetisyon. Me la kot nou ti'n pran sa break, e nou'n anons zot payaz isi 5 semenn pase, e ou pou vwar bann kourer ki pe train, ki nivo zot in arive la. Pour mwan, sa se ki nou premye petet konpetisyon e lokal, zot napa petet mon pou dir bann oponan ki zot pa konnen, e ou pou vwar zot in vreman fer en spektak enkrwayab, en. Federasyon Volleyball li pou organiz son dezyenm tournwa beach volleyball pour sa lannen, e sa pou fer sa wikenn. Konpetisyon ki pour bann lekip fanm e zonm pou konmans Sanmdi midi e pou kontinyen Dimans apartir 9 er bomaten. Bann lekip ki enterese pour partisipe i kapab anrezistre avek Derrick Andrew e Elsia Vidot. Ebyen, se la ki nou osi ariv alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen.